Сахалартан бастакы тыл үөрэхтээх учуонай ким буоларын билэҕит дуо? Токуйдуурга үс секунда биэрэбин. Сөптөөх эппиэт Семен Андреевич Новгородов. Кини кимий? Хаһан, ханна төрөөбүтэй? Кини тугунан биллэрий? Олунньу 13 күнүгэр 1892 сыллаахха Чурапчы улууһугар Болтоҕо нэһилиэгэр Чуораайытта диэн алааска төрөөбүтэ. Кини саха норуотун улуу сырдатааччыта, саха суругун-бичигин төрүттээччи, саха бастакы лингвист учуонайа. Бу алпаабыты көрөҕүн, бу ханнык да омук алпаабыта буолбатах. Бу маны Семен Андреевич латынскай алпаабыкка олоҕуран оҥорбута. Кини сүрүн бириинсибэ хайдах хаҥараҕын да, оннук суруй. Кини Эдуард Карлович Пекарскай тылдьыта тахсарыгар бастакы иккис, үһүс туомугар үлэлэспит. Семен Андреевич барыта 25 сыл үөрэппитэ. Олус элбэх дии саныыгыт? Ити кырдьык оҕолор. Кини итинтэн 11 тылынан көҥүл саҥарар, суруйар, ааҕар этэ. Семен Андреевич Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолата баар. Ону таһынан айар национальнай кинигэ кыһата эмиэ кини аатын сүгэр. Салгыы кини туһунан билиэххин баҕарар буоллаххына, Википедияҕа аах, музейга сырыт.